Legendaarne Eesti väravaht Evald Tipner oli jalgpallur, kes aastal 1938 oli esimene mees, kes tõstis peakohale Eesti karikavõistluste võidutrofee. Tema Tallinna Sport oli raske lahingu järel allistanud 2-1 Tallinna jalgpalliklubi. Tipneri pärandi ja mälestuse auks kannab Eesti karikavõistluste võitjale antav trofee teist aastast järjest just tema Evald Tipneri nime. Mullu võitis selle Tallinna Levadia, täna lahkub võidukarikaga kas Nõmme Kalju või Tallinna Flora. Pärast seda tund aega kestnud avatseremooniat on ootus Lillekülas kahtlemata suur, sellepärast, et pärast kõike seda toredat, mida on nähtud, on nüüd aeg jalgpalliks ning kohtumine on alanud Nõmme Kalju mustades vormides ning Tallinna Flora rohevalgetes nende vastu Eesti karikafinaal 2013. Floral vastase karistusalas 6 mängijat, Frolovi, Tsenderdus ja Poist ei hüppa selleni ja Pärengruup on Neemel on see, kes selle kastist välja lükkab. Karl Mööl, kas tulistab ise kaugelt või mis on Flora lahendus, üritas leida karistusalas Poist ja ka see jäi madalaks. Luigend madalalt Frolovile ja sealt saab nüüd äärelt anda uue Tsenderduse, nii et surve jätkub. Ja Alliku ja Poist ja olemas! Rauno Alliku ja Sander Poist vahetele kumb selle läheb, aga Flora asub karikafinaali 2013 juhtima! 15. minutil Andrei Frolovi tsenderdus ning Sander Poist ja Rauno Alliku. Flora ründajad saavad selle palli lükkatu Vitali Telesus mööda ning pidu Lillekülas Flora fännisektoris on alanud. Flora asub karikafinaali 2013 juhtima 1-0 ning tõesti kordus näitab meile kumb meestest selle viimase puutu tegi, aga see rohevalget armeed huvitab tõesti väga vähe. Nende jaoks kõige tähtsam, Flora on asunud kaotumist 1-0 juhtima. Ning parema vasakult ääred Andrei Frolovi tsenderdus ning saab sinna veidikene vist vahele kaljumängijad ise ka pead. Igatahes Rauno Alliku paistab olnud viimane Flora mängija, kes seda palli puutub ja viiskas keegi kaljumeestest ka. Vitali Teeles väravajoonel ei saa seda palli püütud ning mänguseis on 1-0 Tallinna Flora kasuks. Ja siit tuleb Kaljule kolmas nurgalöök Kimbaluula ja laseb selle nüüd karistusala kaugemasse serva ja ehk et ebaõnnestunud sooritus Neemel hoiab selle küll palli mängus, nii et Kalju rünnak saab jätkuda ja Janar Toomet paremalt äärelt saadab tsenderuse uuesti värava ette ja seal on Pärengruupi olemas! Nõmme Kalju viigistab ja annab Pärengruup 44. minutil. Pärast seda 5-6 minutit kestnud survet, mille Kalju oli Floorale peale pannud, toob tulemuse ja karikafinaal 2013 on viigiseisus. Janar Toometi tsenderus paremalt äärelt ning Lalo Pärengruup hüppab seal Floora kaitsed üle ja pall väravasse Posti kõrvale. Mänguseis on 1-1 ning Nõmme Kalju on viigistanud enne poolaja lõppu. See on see kõige magusam aeg viigistamiseks ja kõige valusam aeg selleks, et lasta endale värav lüüa. Flora ei saa minna vahel eduseisus kõigi eduste kohaselt, kui nüüd minuti jooksul meil väravaid ei sünni. Alo Pärengruup, endine FC Flora kapten ja keskaitsja. Nüüd Nõmme Kalju kapten ja keskaitsja on 42. minutil mänguseisu viigistanud. Janar Toometi tsenderdus paremalt äärelt ning Pärengruup hüppab kõik üle ja pall väravasse. Pall kindlalt väravasse. Mänguseis on 1-1. Teeles pika palli kätte, Eino Puri, aga Karl Palat on õhus kõrgemal. Alliku ja Kallaste võitlevad. Palatu üritab nüüd palli maapinnale tagasi tuua ning Frolov rahustab tagasi Karl Metsale, aga tollelt omakorda jällegi pikk löök ette. Poist. Ja palli jääb lõpuks Möölile ja Mööl lükkab nüüd Luigendile ja Luigend on seal kaitseliin taga ja kukub tolles olukorras ning penalti sellest olukorrast Tallinna Florale näitab kohtunikud ning mis värvi kaart sellest olukorrast nüüd kaljumeestele tuleb. Mis värvi kaart kaljumeestele tuleb, selles on nüüd suur küsimus. On see kollane või on see punane, sest Karl-Erik Luigendil oli vaba tee väravani ning 11 meetri karistuslöök on kohtunike otsus. Ja Tihon Shishov vist oli mees, kes selles olukorras oli veategija ja paistab, et kerkib kollane kaart, ehk et Nõmme Kalju arvulisse vähemusse ei jää tolles olukorras, kuigi ütleme nii, et natukene selle järele lõhnas, aga igatahes nüüd olukord korduse ning näete, kuidas Luigend keerab ennast siit Pärengruupist ja Shishovist mööda ning kontakt kahtlemata on, kas see oli nüüd kastist väljas, kastist sees. Selle üle saame kahtlemata vaielda veel pikalt, aga siin Florale penalti. Frolovi olemas! Flora asub juhtima kohe teise poole alguses. Andrei
Frolov kaks sammu võtab hoogu ja tulistab palli posti kõrvale. Teeles isegi ei jõua hüpata ning Flora on jällegi asunud kohtumist 2-1 juhtima. Andrei Frolov realiseerib 11 meetri karistuslöögi, mille teenis Karl-Erik Luigend ning teine poolaeg on alanud Florale parimal võimalikul moel ja Kaljule halvimal võimalikul moel. Ehk täpselt nii, nagu esimese poole ja lõpus tegi Kalju väga valusa torke viigistades mänguseisu, siis samamoodi on Flora kohe teise poole alguses vastu nõelanud, kui Andrei Frolov realiseerib 11 meetri karistuslöögi ning Tallinna Flora asub taas kord karikafinaali juhtima ning kindel penalti alumisse nurka Vitali Telesil polnud võimalus ka. Flora juhib 2-1. Meeritsel pikalt see vastase väljaku poole peale. Post jätkab Allikule, aga Alliku kaotab õhutuelli Kallastele ning Vakui mängib palli Šišovile. Toomet. Aga vahelt lõike teeb suurepärase praegu Markus Jürgenson ja on jõudnud vastase karistusalasse. Jürgenson lõikab keskel. Madal löök ja 3-1 Flores! Flores on 3-1 juhtima suurepärane individuaalne sooritus Markus Jürgensonilt. Oi, oi, millise värava! Praegu karikafinaalis Markus Jürgenson tuleb üksi rünnakule. Võtab palli vahelt ära ja mängib lõpp. Ja alla nurka Vitali Teres kolmanda korda löödud ning Kalju on 1-3 kaotusseisus ja Flora fännisektor lööb tantsu, lööb laulu. Lipud levivad ja kõik on väga võimas. Markus Jürgenson viib Tallinna Flora 59. minutil 3-1 Eesti karikafinaali juhtima ning on Nõmme Kalju nüüd väga suure ülesande ees. Võtab Jürgenson sealt ka särgi ära, võtab endale kollase kaardi, aga oi kui ilusti mängib selle olukorra lõpuni. Kõik see vahelt lõige juba sealt algas kõik peale ja lõpuks ega peale alumisse nurka. Vitali Teenes saab küll käe vahel, aga ei tõrju ja mänguseis on 3-1. 15. minutil Rauno Allikovis Tallinna Flora kohtumist juhtima. Esimese poole lõpus Alo Pärengrub viigistas ning tõi Nõmme Kalju mängu tagasi ja tõi hästi mängu tagasi. Kalju esimese poole lõppu mängis tõesti siiralt hästi, pani Flora survalle ja Pärengrub lõiga selle värava. Aga kohe, kui teisele poolele tuldi, oli murde punkt number 1, kui Tihon Šišov tõmbas karistulas pikali Karl-Erik Luigendi ja Flora teenis penalti, mille Frolov lõi 2-1 väravaks ning vaid 10 minutit hiljem 59. minutil tegi Markus Jürgenson suurepärase soolo läbimurde järel seisuks 3-1 ning selle seisuga on Tallinna Flora võitnud Eesti karika 2013. Nõmme Kalju on löödud Tallinna Flora poolt seisuga 3-1 ning Evald Tipneri karika teine võitja on Tallinna Flora meeskond ning kelle ümber tehakse praegu kõige suuremat külakuhja. Markus Jürgenson selle kolmanda suurepärase värava autor on see, kes Flora leerib kõige rohkem neid õnnitlusi saab ning Flora fännide suur plakat rohevalge võim on kahtlemata realiseerunud, sellepärast, et Flora on selle kohtumise 3-1 võitnud ning Eesti karika võitja 2013 on Tallinna Flora. Nõmme Kaljul endiselt Eesti karika võitja ei ole. 2009 finaalis kaotati Florale penaltitega. Täna 2013 on tunnistatud vastase paremust normaalaja järel tulemusega 1-3. Tallinna Flora on aga nüüd saanud endale kappi kuuenda karikavõit. Ning Evald Tipneri karikas teist korda välja antud trofee on nüüd saanud endale rohelised ja valged lindid külge. See tähendab, et see on Tallinna Flora värvides rohevalge võim, nagu Flora fännid oma suure selle plakatiga enne kohtumise algust kuulutasid ja ka nüüd kohtumise lõpus ning rohevalge võim võib tähistada Eesti karika võitu 2013. Tallinna Flora on Eesti karika võitja ning võib Lillekülas pidutseda. Tiitel on olemas, kuldmedalid on kaelas ning hooaeg küll jätkub järgmiste võistlustega, aga on esimese väga ilusa finaali juba leidnud.